Yog ລັດຖະມົນຕີກະຊວງ ເຂົາມອບເຕົາຕົ້ມໝູຕ້ອນ ທີ່ຊົ່ວ ລະຫ້ອງງານ ອວດເດ ມີລີໂລ ຫຼວງພະບາງ. Hnub tim 11 lub 2 hlis ntuj xyoo 2023 no, yawg Npum Feej Phom Malais Xis ລັດຖະມົນຕີກະຊວງ ເຂົາມອບ nrog rau yawg Voos Xab Vaj ເທບພະຈານ ຕົວະແທນສະພາແປດແສນ ຫຼວງພະບາງ ເທບຄະນະ ເຕົາໝູທີ່ຊົ່ວ ລະຫ້ອງງານ ອວດເດ ເຮົາ ເຮທັດ ມີລີໂລ nyob rau lub zos Don Kang ນະຄອນຫຼວງພະບາງ. Lub sij hawm mus txog rau ntawm lub hoo ngas ua dej hauv no lawm kuj tau tos kev tos txais los ntawm yawg Xav Nyaj Xis Xa Na Kev lwm thawj koom npaum li xav DSK. Muab hais kiag lub hoo ngas ua dej hauv He Thaj Mi Li Lo no kuj yog ib lub hoo ngas nyob rau ntawm koom npaum li xav DSK. Koom npaum li xav li thaj los no muaj xws li no, khwb lawv tawm xob Nab Phaj Nyaj nyob rau xeev Xais Xoom Npun. Lub hoo ngas ua dej hauv He Thaj Mi Li Lo thiab Nab Maj Kiab, lub hoo hem Xa Na Kev Plos Tis, lub taj laj Phus Xim thiab lub hab kas fes lub npaum li xav DSK no muaj tub coj xwm tag nrho 326 leej, xiau xas tuaj ntawm txawv teb chaws yog yim leej. Muab hais kiag lub hoo ngas dej hauv He Thaj Mi Li Lo nyob rau Luam Phaj Npaas yog tau teeb tsa sawv rau xyoo 1996. Lub hoo ngas no teeb tsa tau txais kev pom zoo los ntawm koom zaub mov noj thiab tshuaj ntawm ntau lub teb chaws tau pom zoo ua ke. Ntawm kam vib cas hais txog cov dej haus nyob rau ntawm lub hoo ngas li thaj los no. Lub hoo ngas no kuj yog lub hoo ngas phli tab phas nyij hob Mi Li Lo ntawm neeg laus pua feem pua, thiab kuj tau muaj kam tsim kho cov dej txiv hmab txiv ntoo txhua yam. Kom xaus tiav rau ntu tsis ntev tom ntej no muag nyob rau hauv xeev Luam Phaj Npaas, muag nyob rau cov teb chaws nyob puag ncig, thiab xav mus muag nyob rau txawv teb chaws tseem ceeb mas yog cov teb chaws ASEAN. Txuas ntawd nyob rau rooj yog los no khab nab kuj tau mus ncig xyuas txhua thaj chaw coj los siv rau hauv kam phaj lis dej li thaj los no.